Masha hpung law law gaw, Mawshe a lata hte myihtoi ni a ga hta hkan nna, Karai Kasang a mungdan lam a matu sakse hkam ra lam, ndai gaw e, ngang ngang kang kang, Yesu a lam, shanhte hpe shapraw shadan dan ra lam, mungkan ga hpe awng padang hkrun lam hkawm wa shaloi, ndai zawn nga myihtoi ni a ga hpe, dai ni nang e hpyan dan lu na matu ra ai. Shawng nnan, grau htum ai Yehowa Karai Kasang a chyeju hpe nachying wa kabu chyeju dum ai re. Ya dahpawt kalang mi bai hpring hpram mungga kaw na, Karai Kasang a sung htum ai mungga hpe jawm myit mang lu na matu, Zakaria myihtoi laika daw kaba 8 kaji 9 kaw rawng ai, Chyum daw kaw mahta re nhtawm e, awng padang hkrun lam daw lahkawng ngu na, ga baw hpe matut wenyi myit n-gun jawm la ga ngu na ga saw mayu ai. Chyum laika hpe hti na re ai. Zaw nawng zaw wa up ai Yehowa ning nga ai. Dai nawku Htingnu hpe gaw da na nga, zaw nawng zaw wa up ai Yehowa a nta a npawt nhpang jung da ai shani e, nga ai myihtoi ni a n-gup ga hpe ndai aten e na lu ai ni e, nanhte a lata n-gun shaja mu. Ya ndai mungga kaw mung mahta rai na, anhte awng padang hkrun lam hkawm wa shaloi, ra ahkyak dik ai lam langai mi gaw, ndai mungga kaw yu shaloi, myihtoi ni a ga mung grai ahkyak nga ai ngu ai hpe madun ai mungga langai re ngu hpe mu lu ai. Dai shaloi gaw, dai hpe anhte kalang bai jawm myit mang na matu gaw, myihtoi ni a ga, myihtoi ni a maga hku na anhte awng padang hkrun lam hta, kaning nga kaning rai nna shadut n-gun jaw let lam madun nga kun ngu hpe jawm myit yu shaloi, anhte sadi ra hte anhte dum ra lam ni mung law law nga nga ai ngu hpe sharin la lu. Grau na wa dai ni na ndai hkying ten prat hta gaw, myihtoi masu ni grai law, mani sha mana sha, ya ya mayat sha, Yesu hte hkrum nna du wa zawn nga masha ni grai law ai lapran kaw, dai ni anhte Hkristan tai nga ga ai re. Dai majaw myihtoi ni a ga ngu ai shaloi, n jaw ai myihtoi masu ni a ga ni nga ai zawn, kaja wa anhte hpe awng padang chyeju hkrun lam de galen ya ai myihtoi ni a ga mung nga ai ngu hpe, lata ginhka garan la lu na matu, jawm myit ga ngu ai lam re. Grau na gaw, myihtoi ngu ai gaw, tinang tsun ai, tinang hkaw ai, tinang galaw ai amu hpe lit la ai ni hpe myihtoi ngu na masat ai hpe mu lu hku re. Dai majaw, moi prat na zawn re ai myihtoi ni dai ni na ahkying ten hta n nga rai timung, dai ni tinang tsun ai hku, tinang galaw ai hte maren, tinang hkaw ai hte maren, shadik shatup nna woi awn ai ningshawng ningla ni mahkra gaw, dai ni na anhte Hkristan prat hta nang mung ngai mung myihtoi langai hku rai nga ai, ngu ai hpe, wenyi myit n-gun jawm la na matu re. Dai majaw dai ni anhte a awng padang hkrun lam hta myihtoi ni hte seng nna, awng padang hkrun lam hte kaning nga tsun, kaning re ai hku na anhte myit dum ra a ta ngu shaloi, nambat langai gaw, myihtoi masu ni, nambat lahkawng, Karai Kasang a masha myihtoi ni a lam re. Nambat masum ngu na gaw, myihtoi ni a ga madat ai hte, myihtoi ni a ga n madat ai, de a mahtai gaw hpa baw re ngu ai lam hpe, ya aten kadun mi la na jawm myit na matu re. Rai gaw, nambat langai anhte myihtoi masu ni, Mahte kabu gara shiga laika daw kaba 7 kaji 15 hta Yesu tsun ai, kru lawang hta e nan amya sha na myit sha rawng ai jahkyawn ngu na tsun. Ndai ni gaw myihtoi masu re, sagu hpyi hpun let e du sa ai myihtoi masu ni, ngu nna, ginhka madun tawn da ai lam hpe ndai gaw Madu Yesu Hkristu sharin ya lam. Ndai zawn re lam ni grau nna Yeremia myihtoi laika hta yu ai shaloi mung, grau dan leng ai gaw, amyu sha ni hpe lam dam shangun ai, ndai lam ni mahkra gaw, myihtoi masu ni re, Babilon kaw e lahkawng ning dang sha mayam yam ra na re, dai Yeremia tsun ai ga gaw hkum kam mu, masu ai re, 70 ning mung dai ga majoi tsun nga ai, lahkawng ning dang anhte dai kaw yam la jang, nang Yerusalem mare de bai ginhtang wa lu nna re ngu nna, Israela amyu masha ni hpe, Yuda masha ni hpe hkalem ai myihtoi ni, grau na gaw hkawhkam ni a man e myi man lu na matu re ai myihtoi ni, law law nga wa sai. Ndai zawn re ni rai jang gaw, Karai Kasang jeyang ai kaw e mai lawm ai. Jaw ai teng ai ga hpe n tsun ai sha nga lai wa hkrun lam gaw, amyu sha ting nga, nawku hpung ting nga, anhte shawng lam mahkra matu, n-gun shayawm ya sha n-ga, Karai Kasang hpe shayawn ai amu mai tai ai, ngu na sharin ya lam. Nambat lahkawng gaw, Karai Kasang a masha myihtoi ni a lam re. Grai law hkra nga gaw, Yeremia lam hpe sha anhte jawm myit yu ga. Yeremia myihtoi laika, daw kaba 29, kaji 5, 6 ni hta yu shaloi, shayi shadang shaprat mu, kanang e, yak hkak ai lapen kaw maren, jasam mungdan kaw du nga wa mi rai timung, majan nhpan kata kaw hkawm nga wa mi rai timung, kaja nan majan pa kaw nga nga wa mi rai timung, hpyen yen dabang ni hta e du nga ga ai wa mi rai timung, shayi shadang shaprat mu, nta galaw nna, hkai sun galaw mu, hkum yawm wa mu, jat wa mu, dai gaw awng padang hkrun lam de sa ai, kaba dik ai myihtoi ga re, ngu nna Yeremia myihtoi mung dai hku tsun dan da hpe mu lu ai. Rai sa, ndai gaw dai ni anhte a matu ahkyak dik ai ga kaba langai mi re ngu nna dai hku sharin la lu ai. Ya, jahtum na ga baw gaw, myihtoi ni a ga madat ai hte n madat ai ni a mabyin masa lam ni hpe ndai gaw e, anhte jawm myit ginhka la lam du re. Re shaloi gaw mi anhte hti lai wa sai, Zakaria myihtoi laika hta e tsun tawn da ai, gaw gap na matu tsun ai re. Gaw gap a, lam a gaw gap ga, dai ni anhte a awng padang hkrun lam hpe ngang wa hkra, kang wa hkra, galaw ga, shakut ga, ngu nna tsun dam ai rai timung, ga n madat jang gaw, hpyen law wa na re da, hpyen law wa na, mayat maya lam ni n nga wa na re. Lamu maga madu tawn da shara ni ganlut mat na re, htingbu shada pyi kamsham n mai mat ai lam ni byin na re, lamu ga ni gaw asi n si mat na, lamu marang ni pyi n htu mat na re, n hkrat mat, anhte hkai tawn da hkai n mai ni n kaja wa na, lu na, sha na, bu na, hpu na, yak wa na re, dai gaw, myihtoi ni a ga madat ai shaloi, byin hkrum hkra wa na mabyin re. Dai majaw myihtoi ni a ga madat ra ai, nanhte a lata n-gun shaja mu, ngu nna Zakaria myihtoi tsun ai ga gaw ndai re. Kasa laika hta mung, daw kaba 28 hta e yu ai shaloi, ndai gaw mung asan sha mu, masha hpung law law gaw, Mawshe a lata hte myihtoi ni a ga hta hkan nna, Karai Kasang a mungdan lam a matu sakse hkam ra lam, ndai gaw e ngang ngang kang kang, Yesu a lam, shanhte hpe shapraw shadan dan ra lam, mungkan ga hpe awng padang hkrun lam hkawm wa shaloi, ndai zawn nga myihtoi ni a ga hpe, dai ni nang e hpyan dan lu na matu ra ai, ngu na sharin tawn da hpe mu lu hku re. Dai gaw, moi moi myihtoi ni a ga hte Mawshe a tara nga ai hte maren hkrak tup, anhte hkan nang hkan sa lu ga ai rai yang, ndai awng padang hkrun lam a bandung hte anhte aloi sha du wa na re. Ndai awng padang hkrun lam hta hkawm wa shaloi, pai de hkra de yin na lam nga sha ding ding anhte hkawm lu na re. Dai majaw, tsawra ai nu wa ni, awng padang hkrun lam hkawm ai shaloi, myihtoi ni a ga mung ahkyak dik rai nga ai. Dai ni ndai hkrun lam hta myihtoi ni a ga hpe lale kau ga ai rai jang gaw, anhte mungdan mung yawn na re, yawm mung yawm wa na re, mi tsun ai lamu ga du hkra shamat wa na lam re. Dai majaw, dai hku n byin u ga, myihtoi ni a ga hpe madat let, anhte a awng padang hkrun lam hte nawt nawt rai nna, sa wa ga, ngu ga saw dat ai hpung di ai hku re. Mungga na la ni yawng a ntsa Yehowa Karai Kasang shaman ya u ga.